hümnid on kuulatud ja naiskonnad omavahel siis teineteist tervitamas. Kohe-kohe valmis ja tõesti saab olema põnev seda kohtumist näha, sest Eesti alustas seda turniiri küll kinda 0-7 kaotusega. Õnnestub, aga tema õnneks seal Valjuk olemas. Sass ja lööb peale ja lööb tagumisse posti ja see pall käib. Selleni tegelikult esimesena jõudud, et Kärt Sütsi oli ka tegelikult teisel pool olemas kenasti, et see oli ikkagi väga-väga hea rünnak. Samal ajal Valgevene naiskond Merisalutse lootame jää, tuleb väga hea pall sinna kasti ja Saulus kenasti sirutab end välja, kas pääsevad teiskordselt Valgevene annad löögile. Lõpuks kapten Valjuk peale vajutab ka oma oskuseid, tema siis Tallinna Kalevi mängija. Asaula tuleb pall kasti ja nüüd on vastas naiskonna mängijad siin markeerimata natuke. Esimesel poolel justkui oli meil seda vasturohtu rohkem, aga praegu nagu näeme, siin jääme selle kiirusega ätta ja Valgevene ongi tulemas, lööb sinna tagumisse posti selle löögiga. Oma võistkonna kaasas üles ja tuleb pall väga ohtlikult sinna Sassile kasti suunas. Nüüd on Sassil ruumi minna ja meie õnneks läheb see pall üle. Eesotsas Fjodorova üritab seda esimest ohtu klaarida, aga Fjodoroval see klaarimine on jäänud natukene hätta. Kui tuleb neljandas kohtunikust lätlanna arutasid, aga nüüd on kontravõimalus meil ja lööme sealt peale ka. Malejeva teeb selle tõrje Liisa Merisalu esimese sellise. Suudab ta taas selle olukorra seal klaarida. Pall püsib Valgevenelannadel. Pintšuk palliga. Tuleb alla väga ootlikult ja nüüd on Valgevenel värav olemas ja nad lähevad seda kohtumist 87. Minutil juhtima. Milline valus värav. Ja Valgevenelannadel rõõm. Tuleb pall alla ja seal on teine värav tõsi asi. Löövad Valgevene lannad oma teise värava siin 90. Minutil ja 2-0 tundub olevat see skoor, millega see mäng võib ka lõppeda. Kui pall tema tsoonist välja läheb, siis on ta kohe mängust täitsa väljas ja lõpetab ta piinat siin Norra kohtunik ära ning Valgevenele kuulub sellest kohtumisest kahe väravaline võit otsustavatel hetkedel viimaste minutite väravatest.